Ano? Tamano? Okay. Walang tamaan ha? Labang tamaan. Okay, lalay lang. Body lang, wag sa ulo. Katawan lang kayo bumigay. Yan. Pero lalay lang to eh, mabigat ka to eh. Isikit nyo lang yung jab straight muna. Jab straight lang muna. Hands up to eh. Yan, taas kamay to eh. Yan. Jab. Wag sa ulo ha. Sa gloves lang tatama yung jab, sa gloves lang papatama. Yan, ganyan lang. Okay. Footwork mo, long, wag mo iba-ibahin yung footwork mo, long. Steady lang. Ha? Okay. Yan, ganyan lang. Tapos sa banti lang, long. Yung footwork, wag nyo iba-ibahin. Okay. Kaliwa kanan yan eh. Gigi. Tusok-tusok lang. Tusok-tusok lang, jab. Para ma-practice niyo yung jab. Jab lang muna. Tusok-tusok lang muna jab. Tusok sa ilalim, sa tiyan. Sa balikat. Yan. Tusok, jab. Straight mo, tusok mo yung jab mo. Yan. Ikaw toy, tusok mo yung jab mo toy. Yan, ganyan. Yan. Yan. Ano yun, ikaw sumuntok? Ha? Upo ka muna. Gagi, upo ka muna. Wala, tinamaan sa paa pre. Gagi, umano yung pa. Umangat. Doon na, upo ka doon. Yes! Kulang pala sa busport. Pumunta ko sa dyan. Mga